Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog cov hmov thiab tshua. Zoo siab txais tos sawv daws los koom nrog peb tshooj xov tooj cua txhawb nqa lub dag zog nrog rau kuv tus tshaj suab Yeeb Xeem Yaj. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws mus paub txog ntsiab lus tseem ceeb, hais txog kev loj hlob nthuav txav lub nrog cev, kev noj nyob hauv yus yim neej thiab ntau ntau yam teeb meem nyob rau tib neeg ntiaj teb, nrog rau kev hais daws teeb meem kom raug raws li vib thi. Huab cua kuj muaj qhov hloov pauv, peb tib neeg ntau leej kuj yuav hloov mus, tab sis yam uas tsis tau hloov mus kuj yog yam zoo zoo uas peb tshooj xov tooj cua txhawb nqa lub dag zog muab coj los tso pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog. Nyob rau ntau hnub dhau los no, kuv tus tshaj suab kuj tau muab cov ntsiab lus tseem ceeb ntau ntau yam coj los tso pub rau tsoom mloog sawv daws tau mloog. Tsis hais ntsiab lus hais txog kev loj hlob nthuav txav lub nrog cev, kev hloov pauv dej siab hauv yus lub cev thiab tus yam ntxwv ntawm peb tsoom me nyuam tub ntxhais hluas, thiab tag nrho kev sib tham hais txog kev sib hlub, ua rau peb sawv daws paub tseeb lawm hais tias kev sib hlub sib tham ntawm tib neeg ntawd, tsis hais tias hauv yus yim neej, phooj ywg los yog tus neeg uas yus hlub, kuj ua rau qhia tau ntau yam sib txawv thiab ntseeg tau lawm tias txiaj ntsig ntawm kev sib hlub sib tham ntawd kuj yuav muaj qhov sib txawv ib yam nkaus thiab. Hnub no txhawm rau yuav rov qab coj nej sawv daws mus soj qab mloog cov ntsiab lus uas tau hais dhau los ntawd. Coob leej kuj yuav xav paub, yog li ntawd kuv tus tshaj suab thiaj li tau muab cov ntsiab lus hais txog qhuam xiaj uas yuav tshwm sim los ntawm kev sib phua phan los yog kev sib tham sib ntsib ntawm peb tsoom me nyuam tub ntxhais hluas coj los tham pub rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau mloog. Tej zaum sawv daws kuj yuav xav paub lawm hais tias, eb, hais li ntawd es qhuam xiaj no yog muaj qhuam xiaj li cas ne yom? Yog li ntawd ua ntej peb yuav mus mloog lub ntsiab lus tseem ceeb ntawd, peb tshooj xov tooj cua txhawb nqa lub dag zog yuav caw sawv daws los los lom zem nrog ib lub suab txuj pag seev ua ntej tso. Tom qab ntawd peb mam los sib tham txuas ntxiv, caw sawv daws mloog tau. Dhau los no kuj yog ib lub suab txuj pag seev los lom zem los ntawm peb tshooj xov tooj cua. Vam thiab cia siab tias yuav tsim kev lom zem rau peb tsoom mloog yam tsis yog tsawg. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog cov hmov thiab tshua, yog leej twg ho muaj lus nug xav paub dab tsi los yog xav hu xov tooj tuaj thov mloog suab txuj pag seev los yog suab kwv txhiaj dab tsi los nej hu tau tuaj rau peb tus xov tooj 030-507-6558. Peb zoo siab tos txais nej sawv daws cov xov tooj txhua lub sij hawm. Tsoom mloog cov hmov thiab tshua, pom tas thaum ua ntej peb kuj tau hais tseg cia lawm hais tias qhuam xiaj uas yuav tshwm sim nyob rau ntawm kev sib ntsib sib tham los ntawm peb tsoom me nyuam tub ntxhais hluas kuj yog ib lub ntsiab lus tseem ceeb kawg nkaus, txhawm rau yuav ua kom sawv daws nkag siab txog yam teeb meem kev sib ntsib sib tham, kev puas ntsoog los yog phum kab thoob, nrog rau vib thi txais tos teeb meem uas yuav tshwm sim rau peb tsoom tub ntxhais hluas sawv daws. Peb sawv daws paub zoo lawm hais tias yog thaum peb hlob tiav me nyuam hluas nkauj lawm, yog lub sij hawm uas peb tab tom pib nrhiav es kab las los yog nrhiav vaj huam sib luag ntawm yus tus kheej thiab yog lub sij hawm uas yus yuav phav thab nas yus tus kheej, xav muaj lub hom phiaj uas yog yus li. Dhau ntawd lawm kuj yog tus neeg uas yus hlub. Lub sij hawm ntawd kuj yuav muaj kev sib cov nyom txog rau ntawm cov laus xws li hauv yus tsev neeg, vim yus tus kheej xav tias lawv txoj kev xav tsis zoo ib yam. Cov laus txoj kev xav mus tsis raws li nyuj txab maim, ua rau tsoom tub ntxhais hluas tsis nyo hab los yog hais tias tsis nyiam lub sij hawm uas cov laus tam nib yam uas lawv tab tom ua ntawd. Thiab peb cov tub ntxhais hluas kuj nyiam muaj a loos kub, siab ceev ua rau muaj teeb meem, sib cov nyom, sib chim, sib ceg nrog rau yus tsev neeg yam ntau kawg nkaus. Yog li ntawd cov tub ntxhais hluas thiaj li nyiam nyob nrog lawv pab phooj ywg, vim lawv xav tias lawv sib nkag siab, lawv muaj kev sov siab thaum uas lawv tau nyob ua ke. Lawv tsis nyiam nyob hauv tsev lub sij hawm thaum uas lawv sib ceg los yog lawv chim rau ib tug neeg hauv lawv tsev neeg. Thaum zoo li no lawm kuj yuav muaj qhuam xiaj ntau yam xws li nram qab no. Kuj yuav mus haus dej haus cawv, ua neeg liam, haus tshuaj muaj yees thiab lwm lwm yam. Yog tias lawv cov phooj ywg ntawd yog ib co phooj ywg zoo, ces kuj yog kev xab xas ua si ntawm lawv tus kheej ib vuag xwb, tej teeb meem hais los ntawd kuj yuav tsis tshwm sim. Ho yog hais tias lawv pab phooj ywg ntawd yog ib pab phooj ywg uas nyiam ua nam laib nam lees los yog haus tshuaj muaj yees li hais los ntawd, ces lawv kuj yuav dhau mus ua ib tug neeg liam tau. Dhau ntawm kev sib ntsib sib tham nrog rau phooj ywg lawm, kuj muaj kev sib ntsib sib tham nrog rau hluas nkauj los yog hluas nraug. Lawv kuj yuav muaj kev sib deev yam tsis tau pov thaiv, yuav ua rau muaj me nyuam rau lub sij hawm uas lawv twb tsis tau phob tias lawv yuav los tu ib tug me nyuam thiab yuav los thaj tsob tau, vim lub sij hawm ntawd lawv tseem yog me nyuam tub ntxhais kawm xwb, thiaj ua rau muaj teeb meem lawb me nyuam los yog kaus me nyuam pov tseg yam txhaum txoj kev cai, thiab yuav ua rau muaj teeb meem txog lub dag zog ntawm tsoom me nyuam ntxhais. Heev tshaj mus ntawd kuj yuav ua rau lawv tawm ntawv los yog tshais chaw kawm los kuj muaj. Ib qho qhuam xiaj ntxiv kuj yog kev kis tau kab mob los ntawm kev sib deev, ua rau lawv kis tau kab mob ntau yam xws li noom nais, hom kaij, syphilis los yog HIV thiab ntau ntau yam. Ib qho teeb meem ntawm kev muag cev los yog nkauj nrwb niam ntiav kuj yog muaj qee leej lawv xav tau nyiaj los yog khoom lwm lwm yam xws li xov tooj los yog tsheb zoo, khaub ncaws zoo, xav muaj txhua yam zoo ib yam li luag tej, tab sis nyob rau hauv lawv tsev neeg yog ib tsev neeg txom nyem tsis muaj nyiaj yuav tau raws li lawv lub siab ntshaw. Yog li ntawd lawv thiaj yeej muab lawv lub cev coj mus muag txhawm kom tau nyiaj los mus yuav yam uas lawv ntshaw, thiaj ua rau lawv dhau mus ua ib tug ntxhais muag cev lawm. Dhau li ntawd lawm kuj muaj kev puas tsuaj ntau yam uas yuav tshwm sim rau lub sij hawm thaum lawv lub cev tab tom yuav loj hlob. Yog li ntawd peb cov ua niam ua txiv los yog yus tsev neeg yuav tau txhawb thiab qhia kom tsoom tub ntxhais hluas txoj kev xav thiab yam uas lawv tab tom ua ntawd kom mus tau rau qhov zoo thiab ua ib tug neeg zoo mus lawm yav tom ntej. Tej no kuj yog ntsiab lus tseem ceeb uas peb sawv daws yuav tau coj mus sib qhia txuas ntxiv kom sawv daws nkag siab kom ntau tshaj plaws, xws li yus tsev neeg, yus cov phooj ywg los yog cov neeg sib paub, kom sawv daws paub thiab kawm mus siv, coj mus sib qhia rau yus tus kheej los yog lwm lwm. Hu los twb tsis hnov lus tseeb li. Kuv xav tau ib lub hab haib ib yam li Paj Tshiab lub na. Me ntxhais, lam siv lub koj, ua ntej thaum twg muaj nyiaj tso mam li yuav. Es kuv twb xav tau tam sim no lawm na, kuv thiaj taij koj na. Kuv niam, koj puas paub tias kuv cov phooj ywg leej twg los muaj khaub ncaws tshiab tshiab hnav, muaj xov tooj zoo siv xwb, ho kuv ces khaub ncaws zoo los tsis muaj, tseem siv tib lub niag xov tooj pheej pheej yig xwb, txaj muag rau tej phooj ywg dhau lawm. Me ntxhais, koj tej phooj ywg es luag niam luag txiv yog neeg muaj nyiaj, nplua nuj, Luag xav tau dab tsi los luag thiaj tau pob. Yus es yog neeg ua liaj ua teb txom txom nyem xwb, yuav kom zoo li luag es yuav ua cas zoo tau na? Txhob muab yus piv rau luag, yus yog neeg txom nyem es lam nyob tam qhov txom nyem xwb os. Ob yog, cas Paj Tshiab lawv twb yog neeg ua liaj ua teb ib yam thiab, cas lawv ho yuav tau na? Tsis kam ces txawm tias tsis kam os, txhob hais ub hais no. Ib txwm kuv yug los, kuv xav tau dab tsi los yeej tsis tau raws lub siab xav li. Kuv txiv neb mas qia dub dhau os. Paj Tshiab lawv es, lawv yog ib leeg ntxhais xwb pob, tsis tag li los lawv ob nyuag muag nus xwb, lawv xav tau dab tsi los kuj tau. Ho koj es tsib rau leej no es yuav ua cas yuav tau na? Muab yuav rau koj tag es tshuav koj cov nus yau coob npaum no es lawv ho yuav hnav dab tsi os? Twb paub li ntawd es ho yug tej niag pab ua dab tsi na? Yog yug tau hlub tsis tau ces kuj txhob yug coob coob los pob. Nim ntshai ntshai tsam nej ntshaw ntshaw viv ncaus, ntshaw neej ntshaw nus es thiaj yug coob coob los mas. Txhob chim chim os, lwm hnub muaj nyiaj tso mam yuav os, tsam no tsis muaj nyiaj lawm. Peb xab maim no na, tsis ntshaw ntshaw dab tsi li lawm os. Yam peb ntshaw tshaj plaws ces tsuas yog noj qab qab hnav zoo zoo, sim xov tooj online zoo zoo lawm xwb. Hais thaum twg ces hais qhov tsis muaj nyiaj tas li xwb, dhuav dhau os. Me ntxhais, koj txawm yuav mus dab tsi thiab na? Los nrog kuv mus zom ib kawg npua qhauv los pub npua mas. Tsis mus mus, koj xav mus ces koj mus koj, kuv yuav mus lam cua tshiab. Nyob hauv tsev no tib co huab cua qub qub xwb, nyob ntau ntshe plawv yuav nres xwb os. Chim thaum twg mas yeej tsis nyob hauv tsev pab yus li os. Tsuas yog hais tias mus cuav zej cuav zos nrog nej tej me phooj ywg tas li xwb, ntshe yuav tsim txiaj heev os. Yug tau los hais tsis Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua, peb tshooj xov tooj cua txhawb nqa lub dag zog twb tau muab lub ntsiab lus tseem ceeb xws li qhuam xiaj ntawm kev sib ntsib sib tham los ntawm tsoom me nyuam tub ntxhais hluas coj los tham pub rau sawv daws tau mloog dhau mus lawm. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav sib cog coj mus qhia rau yus tej tub tej ntxhais kom sawv daws loj hlob ua ib tug neeg zoo. Yog nej leej twg ho muaj teeb meem txog lub dag zog los yog xav paub ntsiab lus dab tsi no los nej kuj hu tau tuaj rau peb tus xov tooj 030-507-6558. Peb zoo siab txais tos txhua lub sij hawm. Los txog no peb lub sij hawm los kuj yuav dhau mus lawm.